ebintu bichagete kogenda bobe ninsike mheshimiwa Tongi very well, very much. Nyorumo mheshimiwa Said Chanda ni musikete ndo no MP one. Lakini ekero totebe Tongi atema bina atema dabugate weaknesses chiaye iri yagere tabanyari bari chache mbago kigwan egasiaye buya kiara nyari bari chacha chishu nchirona gogo sororo uiko omanyana chiwodi chire 6 na magendero korenta uiko o make sure na magendera ya kunire chiwodi chion 6 okogenda o concentrate in one or two places so ogende chinyomba o concentrate se nyomba gete to basako komaindi chinyomba chinde gente kinabo kabana nkiage chi abanyali bali wana abanyali bali out of protest baka current MP bakamoe kerogeke opinguna ere tawo chigotwara upagusi we chinyomba ere tawo chigokaraiga taribne bamuanchite na higwa ili ange vote ya protest abono embura ya chake to Twitter kiagata chit ku understand nyari bali chache ta chit ku understand a position ito as nyari bali chache ta clearly tamaite nyoji boundary cha nyari bali chache ngaichire na ende oisoko moligereri no monto mu is a good young man lakini ngote mare lakini asate mirega asia kontene nsinini eron nene atarakora kiagara ebintu mbiro atabuati organization was planning eliera mokonye era tokonye nyari bari chache ko wachaka go distribute chibesa that's not kirige ndo banyari bari chache to na tobagero chibesa chepare ito to ko mufuko ose mbuye ko abantu chingenda no mochere tindi ko kana go ko gukari chingende icho no mochere akinde nditango tuligereria magenderero tigango tuligereria ndo kelike ko kumne empowerment na kitoko konya maybe our young people na kitoko konya women groups na kitoko konya groups chabagaka kusichaba ngina how we want to do that. All right.